Kam chibynta u pyntikna yei pynkreh kam ya ka hukum ka NGT heiyatoh wow yada ya ka wah Myntdu, kawa ker sodong ya ka chnong Jowai. Ne ka sngi ki bor district ka West Jaintia Hills wa da mihkhmat da u Additional Deputy Commissioner u M.A. Challam, chirup i emlang ka seiñ khooid ya ka wah Myntdu, ka Synjuk Waheh Chnong Jowai, Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia, ka Jaintia Fishing and Environment Protection Association, ki bru napoh ka District Council, napoh ka chnat Urban wa Jowai Municipal Board, da hiar ki wow li pait li sli ya ki liar wa da chna kyrpang yow pynkhooid yei tngit wa kai na ki thlu yung ka chnong Jowai, chwa wow poi ki ha ka wah Myntdu. Ya kani ka liar pynkhooid tngit da tip ya ka kam ka institute nala wa da pynkreh da ka chnat Jowai Municipal Board, wei na pyrdi 11 tylli wa da mang u chna ha ki bynta waphær waphær ka chnong Jowai, san tylli kattæ i kreh da lai ki chakhmat wa kynthup ka liar wa wan na Khimusniang, Mynthong na Caroline Colony, Ladthadlaboh West wa ha Panaliar. U Hunbaitki Passah, Assistant Engineer, Jowai Municipal Board, da khana u wa hapoh kini ki liar daw em ki kamra wa kyrpang hadooh ynñiaw phra tylli ki wow pynkhooid nadooh ki plastic ki moo, wei ya ka um leh daw ber dawai hapoh kini ki liar khnang wa khatdooh chwa wow kai ko ha ka wah Myntdu u yoh yei khooid kamwa 80%. Wei kamwa kattæ 40% i kreh da lai i chakhmat, kamtæ yooluti u wow ye pyndep leh ha uni hi u snem. U K.L. Pariat, President ka seiñ khooid ya ka wah Myntdu, hawa klam ha kani ka sngi ong u, i hiar pait sli ynne ka sngi toh yow sakhi yei kamwa da leh da ka chnat Urban ka Jowai Municipal Board wa ka District Council heiyatoh wa ka hukum ka NGT. Kamwa chem kiwa da lai bha i kreh chakhmat wei yooluti u wa kini ki chnat daw leh ki yeiwa miat tam. Kamwa u Chief Secretary ka sorkar jylla u D.P. Wahlang da dep klam che u wa waroh ki yung wa chna harud ka wah Myntdu hapoh 50 meter toh tympra noh katkam ka hukum ka NGT, ka aiñ ka JHADC, da dep kylli yumut i na u sahep ka Urban tæ pyntip u wa ha uni u bnai daw pyndep, neibhah da dep phah kot ki cha ki yung wa toh u mih noh ki chwa wa poi i por tympra ya ki, ong u K.L. Pariat. Neiliang u Rikoma Arkiut Laloo, General Secretary Synjuk Waheh Chnong Jowai, yooluti u wa i kam u lai i chakhmat wei u man leh iwa jop. Kamtæ kyntu haroh u ya ki paidbah wow sdang i leh khooid nadooh na yung, yow lait ki tngit u kai cha ka wah Myntdu khamtam ki jakhlia paiñkhana deiwa chna ya ki septic tank. Neiliang u Bishar Chella, Secretary Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia, da pynrap u hajrong i emkaam wow sumar wei u yada ya kiwi tawon ki wah kam ka wah Myntang, wah Myngot wa kiwi. Wei ymtoh leh u noh khiar yei jhep ki khyndaw charud ka wah khnang yow neh u sah wei ki bru leh u myntoi ki. Na kini ki 11 tylli da kam ong ta, ong 40, 45% da phi yoh mut da dep i. Kam tip kam na. Tæ the rest ong kitu sa ynru tylli kitu. Tæ ong bait chi 40%. Tæ hadien ka tu ka meeting wa ya man wa u DC. Tæ da kwah ki na ka liang yong kini ki khooid yong ka wah Myntdu, da ka liang ki Synjuk ki Waheh Chnong, wa da kwah ki ong ki kat wa da sñiaw ki tæ wa da chna i na ka municipal ya kini ki duid. Tæ ong ki, kwah ki li pait ha site sa wa ong ki mut bha yoh da ka action wa kamon wa da pynkreh kam ki na. Tæ ne ka sngi mut da pynman i kam tæ, da ya i ki, da pynyoh i ki wa kini da chna i. Tæ ya kini ki project ha jingsakhiat, kiwa khut ki institute nala na. Ha Jowai heini kam kattæ da propose kamwa 11 tylli. Kamwa 11 tylli. Tæ wei kamjooh kam kattæ da san tylli da sdang i. Kawi hata ha Mynthong, kawi hata ha Khimusniang, da mynta da wa kani, wa man ha Caroline. Hani Ladthadlaboh West kawi, da mynta wa ha Panaliar wa Kyrdain. Kiwa da sdang kam kattæ. Tangwa waroh ha jingsakhiat em ki kamwa 11 tylli ma. Tæ ki tæ kiwa boon leh heini por yow sdang ki, yooluti lada smat ka lyiur u poi na, tangwa hapoh uni u snem da mut ha jingsakhiat toh pyndep i ki waroh kini. Kat wa da chem i, ha kini ki sngi em wa poi ka pollution, wa wan test ka kini ki um ki wah yong i cheini. Da chem kawa toh wa boon sakhiat kitæ ki BOD na ong i, ki BOD, COD na, kiwa pynktah i ka um kani ka wah Myntdu yong i. Tæ kani ha jingsakhiat na liang ka municipal, wei lang ba ka urban, da wanrah ka kini ka project hei wow yow pynduna ka kata ka jingjakhlia wow hap chitai. Deiwa booh i hapoh kini ki duid, daw booh i kitæ ki chamber, kitæ ki ka em ki kamwa ynñiaw, kamwa phra tylli ki chamber ki stage ma, hei wow pynkhooid ki kitæ ki, nadooh sdang ka nadooh ki plastic kini ki solid ki plastic kini ki mo kini ki baroh jait dem tæ trip ka hajoh kamjooh ya ka um leh, ya ka um leh daw brei ini ki dawai dem tæ hapoh yong kini ki duid. Wat khatduh ka stage toh hadien wow mih ka chitai toh da man ka kamwa 80% ka khooid sa. Hei toh wei pynleh pynchna ya kini ki in-situ nala na i liang ka Jowai Municipal Board wa ka MUDA, kani ka town planner yong Jowai. Tæ yoh i ai ka man ka jan ka bynta kawa bha hi, wa u yoh ya ka jingkhooid yong ka wah Myntdu. Da kawa i na ka liang ka Synjuk Waheh Chnong kyntu i ya ki man yung man sem hapoh ka chnong Jowai waroh kawi, wa ki leh u tip ki u pyrkhat wa kamon u leh bha i khnang wa ka wah Myntdu man ka ko khooid ko jngiar. Deiwa u sdang i nadooh na yung na sem, i jaklia ki jaklait waroh na yung na sem, u tip i kamon u pynlai i ki khnang wa yow lait ki u kai bait bait cha wah Myntdu, khamtam ki paiñkhana, kini ko da pynlai bait bait direct discharge ki paiñkhana ko cha wah Myntdu. Kat wa ye wa lah toh u yow chna i ka septic tank, khnang wa yow u pynduh hi skhet i ini jakhlia wa lai cha wah Myntdu. Na liang ka Synjuk Waheh Chnong, sñiaw i toh kawi ka yoh mynsiem i, kam kiwa pait wa yoh ki waheh chnong hapoh ka chnong Jowai. Yoh mynsiem wa la yoh u yoh wa ya ka wah Myntdu man ka ko khooid. Tæ ka jing e khublei hi ai ya ka sorkar. Em ko, na liang yong ka Synjuk Waheh Chnong leh, chirup lang kini kiwa krehlang waroh. Yoh i jan kini ki jingyakrehlang hi u man ko kawa jop, neibynta i bha i miat yong ka wah Myntdu, kat kam ka order hi yong ka NGT. Wa em burom. Tæ kani ka line ne ka sngi, da man ko kam ka wow pynthymme biang. Wa i kreh na liang yong ka urban department, i kreh na liang ka municipal, na ki wi tæ wan ka council yong ka JHADC, hei ya toh wa ka order yong ka NGT. Tæ kat kam cha mynne hei lai yong i, yoh iwa na liang ka municipal, da man ko kawi kawa da pynkreh ko ya kita ki nala, ki wow biang ya i wan i wan i jakhlia, i wow wan na ki chnong kiwa em ha Jowai. Tæ kini toh ki nala da li pait le tylli. Tæ da chem iwa toh wa ka kam ka kreh da lai bha. Tæ kyrmen i kani ka jingleh kani ka municipal u kreh ko yow tiew man bha chooh chooh i. Khnang wa ka Myntdu ka yong i kawa dang angnud i. Katni wa toh yoh i ka lyer kawa pyngngad, ka um yoh i kawa khooid, kiwa khwai yoh i ki dakha yow suk. Tæ toh dang neh bha chooh chooh. Tæ katæ toh ka bynta kawa lai ne. Tæ chem i leh wa na liang ka urban department, da em bynta kini, tæ da yoh ya kalam ki hei ya toh wa kini kiwa pynkai ya jakhlia harud ka Myntdu, ki yung ki em ha ka Myntdu, toh katkam ka hukum, yoh iwa toh wa yoh chkot ko wa rongba ki nongthoh khubor, da batai da kalam no Chief Secretary wa katni, wa DP Wahlang da ong wa ki yung katkam wa em harud ka Myntdu toh u tympra noh katkam ki hukum yong ka NGT, ka aiñ kawa da em na ka JHADC, wa ki wan ki wan ki yung kiwa em 50 meter na ka Myntdu toh u tympra. Tæ hei toh wa kani leh da ya kalam iwa uni officers yong ka urban department, wa kylli o mynnu tympra noh, iwa toh wa da parat i slem ni ka case lai ka du 2017, uni lo 2023. Tæ ong pun hei kini ki sngi yong ni u bnai April, da serve ki ka notice, tæ kyrmen kiwa da ong ki yow dam noh ki tu ki nongchong chnong chong yung, kiwa man be-aiñ yow mih noh ki dep ni tæ tympra noh ki tu ki yung. Tæ katæ toh ka jingwan jingyoh ne, tæ na liang yong i na ka khooid wah Myntdu. Booh biang ka jingkyntu sa chisien ya waroh ki nongchong chnong. Wa toh ho kut tæ kani ka bynta ka spah yong ka Myntdu, ka lyer, ka um, ka deiñ waroh, toh nga hi hi ki nongchong chnong. U em ka jingit khlieh, wa toh mem thaw de ni wit wan u lai. Neiti daw mut ka jingkyntu na liang yong i, yoh i sa ka sorkar leh ko. Tangwa lada i ki nongchong chnong em ka jingit khlieh iwa chim bynta wi krehlang. Booh ko ka jingma pun da i i hi. Khamtam wa yoh i uni u surok wa da chna ki dang uni u snem da dep, na liang nadooh na, ni tæ Triang Riang. Tæ yoh iwa da noh khyndaw ki cha ka Myntdu. Na liang ka NGT da hukum ko, da pynchitom ko, da khloh u contractor, hynrei kattu sdang biang ki u chna biang. Tæ hynrei ya ini wa daw chna leh, ha kani ka 22 tarik yong uni u bnai April, katkam wa tip i, toh da man ko ka sngi yong ka Bei Rymaw, na ka Earth Day. Tæ hynrei yoh iwa tih ki ya u surok wan. Tæ u surok dang tih, yow chna ya u surok tih yow lom tympra tyngkheiñ ya ki deiñ. Tæ ka jingma yow em ka ka i. I em ka jingsñiawkhia neibynta ka yap ka im yong u bru. Khamtam ha ka jingyatoh wa kani ka um bam um dih. Hawa lada kdaw chi ka liang, yow toh kani ka wah Myntdu ka wi toh ka source yong i ka Jowai bad ki jooh ki cha rural leh kawa hap ya kani ka rud wah Myntdu, ya bam um na kani ka wah Myntdu waroh chi lynter. Tæ i na liang yong i em ka jingsñiawkhia, chim ya kani ka lyngkor wow ya emlang heini bynta wow ya pait, yow ye pynneh pynsah ya kani ka wah Myntdu yow man kawa khuid wa jngiar. O sakhiat kam da ong President khuid wah Myntdu da dep pynche wi tu bynta ka jingtoh na dong chi dong wow pynhap ya kini ki khyndaw kiwa chna surok lane kiwa wan noh pathar, khamtam ya kini ki kari kiwa wan na kiwi tyrwan ki chnong kiwa noh harud wah Myntdu, khamtam ya ka jhep. Ka jhep kini ki plastic kawa i meiñ bha. Tæ em kini ki nala kiwa da ong President tu le tylli da dep chna katni. Hynrei dang bun ki nala kiwa u protect i ki ya kani ka wah Myntdu. Ymtoh du da kani, chawah la em hi ki i nala kiwa ktah ya ka wah Myntdu, ya kani la em kam ya pait lang i. Tæ kamjooh la ymtoh du ka wah Myntdu, wa ka wah Myntang, ka Umngot ter ter. Kani la hap preserve ha i katni. Lada i ym chim ka jingkhia katni, mynstep kawi la boi daw jia kam kani. Tæ i nadooh myntu yow u chim ya ka jingkitkhlieh khamtam i u ya pait ya kani ka kam, khamtam wa ki nongchong chnong waroh ka Ri-loom Jaiñtia u ya krehlang ki. Kani toh ka yong i. Lada i ym phikir pun da i da i hi, mut leh pynsih da i, mut man ktah ko ya ka marit man chadien. Tæ i toh kam ki nongyalam toh em kam chim i u ya luti ya ka pateng khnang yow yoh i ya kata ka khuid ka pliah.